tonga Samoa o le au mamala. Kulou ngalava. Mai o ngā ao ku ka whai koa. Whasaunga o ao ma le aku whalasa. I o ruma whare koko. Mo papa kuroko. O upa ia sa uo. Ua ka oko i alo. E o ke kai ala ka whai koa. Ma o sa loa umuloa. I o upa ia ka ua loa. I o ngofa a kupu ma o ngofa a ao. Ma le e papa ao sa moa ngalua. O le fia mai. O ama ma foa. Sa ma le usoli. E mai se foi sa seve ma le ngofa whangau. Se iau kari lau wala au whaloalo. Usi lau whawhangafonga. O lau launga a koe leo lau pese kuai. Ala mako whawhifia. Pale ngā whaloalo. Alo. Hey! Mai le mea sa e nofo polonga ai.
ia le mota. No.
sei si tai au e siri lore nei. O ana nafi na whawai nei. Ana le lei whausanga o ana nafi. E le ai se matalasio nei. Naf! Hei hei! Oh! E le tau ngofi. E le tau ngofi. E sai lingata. No.
le mawhai o na ngalo le tangata tāua I aso whapenei mawalulunga o se atunu. No! Hei hei! Ho! Seisi o toe to toe loto whanga. Wo mai umai tali le nei. Mara au lia le au mau. Nof! Pule
va fia malo fole. Sauni. Si o mātou tala noa lai titi atu ai nai swinga. Mātou ngofia o mātou maua mai tua. No! Mas pat mbalo la tunu. Malo va fia la insa tun fono. Onai vaenga la iti o te whale o fia iai. No. Matautia nisia suina, o maele manawia, o lota sai ili saro ni tonga pitinga, telefama yele pipisi, ele maua ni tonga piti, ele mafatia koi yele tama, lona totongi o ni pili. Mai sese le tau mai le amasina, telefone le tau fasa se ami, o le amaua peia se mala.
Malo, Ua uman mantou pese. aftai. O mea ai ana finangalo le komiti e pese atu, lewa pese atu. O mea le finangalo le komiti, lawa tu. Manuia tele, le antuanga o le upeli au. Manuia tele, lo tanto wasu. Aftai, mai se patpate na malo le tunu. Ai o la walauria. Ya wa fol sa noanga matango fi. Ya la pese o wala isa fono. Aftai. E iai le mea tāua le anga whanu. E alu whātasi ai mea ia na finangalo le komiti au le abatu. E la tu e batu. No! Hei! O ko wanga. Ulala vale ne pole
fai ala fai pesa. Sei whamanuia tu lava le 5 se fulu tau sama Samoa. Matu watch. Makua, bebela fala. Ya le koe o fo se mako kuala I kua. Le ua mai ale mako fafifianga. Ai a kia ua le ava ma le faloalo. Vala aua kuai ma le faloalo kele kamao a koa kungu. La ua fionga kui la epa. Sa ilele. Ma lau masiof. Nganga faloalo foi minska umor ka pengeka ma lako masiof. Ia e fapenga foi. Le nganga le faloalo kai o le fionga le kai le kua ngai la fionga pal salue papo malau masiof afio mai ka walunga le mako pesi le la mako fo I kua malau nganga faloalo fafkai ya le wa lo mai la fionga Alo, afkai sa sebe. ya illa to ka walunga fa mai la to fa fianga na fa na las le fo wa fongaina fo I ale tai o malo cristal capineta kia ma fai pula le tu malo ina ya fio mtala a mai tau maina la to fa moi. Well, the village of Lutfanga Sapata is now getting ready to conclude their performance for afternoon here at the Malayo Tufa. Ele fala todo, ele
se tu sai foi man lato pese fale anganu. Turangi o se tapinanga matungo fielenga tapinga mai lot fanga sa fata del ton foi family ina mai moma le sil foi le antino le pese pe ona funga ina foi le fianga ia ele ngata foi le ilanto lo tapo mai le fianga ia famalo le tapena le ua ia mo ia le famo moi matungo fiel tapinanga lot fanga sa fata pe ona ia Ia sa le le sa luang manio. Ia o nei tapenanga i nei whainofie. Mai mai tawatu ia o le nua atoa lava leo o masi mai. E tani le walaau pe o na iai le nefo yaso man na topese. La saulo ia inisio tapenanga o inisio ia inga o whatunga o pese ma tapenanga i nefo ia whamoe moe mai di tele o tausanga o mawai. Ia.